Receptionist lai hi. Registration thaw hi pei a. Hi lai room hi nuhmeihai umna. Thumna chu um vong ta. A program tak hi vawizan chu la hmang nawl thei a. San chu hun hi lan tep leiin lai hi chu mihriem um ni kan lo kal ta. Hi tieng hin room pakhat a um bawk a. Lai hin hi chun tieng hin room um nawk bawk a, hi hma khai um la. Thuomhnaw khawm iengkim siem fel, rem fel vong a ni ta hi. Chun hi lai hmun hi inriekna ding tiin an zuk siem ding a nih. Lai hmun thuomhnaw khawm iemani tawk an sie a. Hi veranda hin zal thei vong ding a nih. Vawizan chu program iengkhawm a la um chu ei hang ring naw a. San chu a lan pei fel tak naw leiin hi mihriem hi ring nek an tam ding a ni leiin. Pasal hi lai tuta an siem ding hi pasalhai inriekna hmun thei dinga hisap a nih. Bench hai dawiin a um ding a nih. Lai lung tak hin an phur tawl a, camp-a lut dinghai khawm lawm an um hle a. Hall hung suklang ei tih hi. Lai khawm inriek theina dinga chun siem a nih. Carpet an dap a. Hi hi zan huna class counselling an lak velna ding chu ning a ta. Chun zingkar hunhai devotion an neina ding hmun ning a tih lai hi. Timetable a nih a hi. Tho dan dinghai, chun devotion, thingpui dawn hun, chun counselling hun, bu fak hun ti hai. Details-in a um vong a nih. Hi laiin thil tul le poimawhai, campers hai, rules hmang dan ding chungchang thuah. Hi camp-a ding mi an hung pei a nih. Keini thingkunga thaw a hung kan na maw. Aw, aw, aw. Chu beiseina neia hung kan ni lei maw. Lawmum, lawmum a ṭha taluo. Aw. Lawmum taluo. Fe ding a. Ni raw se, ni raw se. Tuhin time hi 6:15 a na. Hung ding ang chu. Tuhin kawi khat neka tam chu hung ta a. Nakie deu dar 7 vela hung ding khom chu hung tho an ta. Kha chena khan lang suk tawh bei ta ei ni khom. Ei theina zawn senga ṭawngṭainain lo insan ei ta. Hi camp hi a hlawtling theina dingin ringtu ei ni angin inṭawngṭaipui taw ding ei nih. Chuleiin chun hi camp hlawtling theina dingin mi tin ei ṭawngṭaina lo hang san seng dingin Fielna le ngenna ei hang siem ni raw se.